Evo, danas smo ovdje sa vama. Uvijek ste navikli na to da ja odgovaram na vaša pitanja, ali danas smo pripremili nešto drugačije. Moje ime je Mina i ovo su moji biznis partneri. Ovo su jedne divne žene koje ja nikad nisam upoznala offline, ali smo zajedno u ovom biznisu. Nema nas svih ovdje, nismo sve ovdje, ali nekoliko nas je došlo danas da vam odgovori na vaše pitanja. I evo pripremila sam nekoliko pitanja da vas pitam, znači ja sam njihov coach, oni su mentori i gradimo zajedno naš biznis. Pomažemo jedna drugoj kad god treba i tu smo uvijek jedna za drugu. Tako i ako se i vi nama pridružite, isto ćete pripadati jednoj divnoj zajednici i jednoj divnoj grupi ljudi koji su uvijek tu za vas. Evo, prvo ću početi od Adisi. Adisa, dobro mi došla. Možeš li se samo predstaviti? Hvala puno Emina na ovakvoj divnoj dobrodošlici. Jeste, ja se zovem Adisa i ja živim u Louisville, Kentucky već 30 godina i bavim se sa ovim biznisom godinu dana. Super. Adisa, šta ti je najviše promijenilo život od kako radiš ovaj online biznis? Ono što mi je najviše promijenilo život od kako radim ovaj biznis je sloboda. Da rasporedim svoje vrijeme onako kako ja želim. Više nisam vezana za tuđe satnice i pritiske, već imam mogućnost da radim u svom tempu iz svog doma ili sa bilo koje destinacije. Ali uz ovaj biznis mi je donio zajednicu ljudi koji me podržavaju i od kojih stalno učim. Najveća promjena je to što osjećam se ispunjeno jer radim nešto svoje i istovremeno imam više vremena za porodicu i ono što mi je najvažnije u životu. Odlično. Hvala ti puno što si podijelila sa nama. Sljedeća moja biznis partnerka je ovdje sa mnom već dugo, od samog početka. Elmina, dobro mi došla. Hvala Emina. Hvala, zadovoljstvo mi je stvarno biti u ovakvom timu sa ovakvim ženama. Ja sam Elmina i u biznisu sam 2 godine i otprilike 2-3 mjeseca, tako nešto. Super. Živim u Michiganu sa suprugom i našom djecom, inače u Americi sam 25 godina. Super. Znači, mi smo u skroz drugim državama. Ja sam na Floridi, Adisa je u Kentuckyu, Elmina je u Michiganu. Elmina, koja je najbolja stvar koju si naučila radeći s ovim timom i biznisom? Pa najbolja stvar, mislim sve je dobro, ali meni najbolja stvar je zajedništvo i podrška. Jednostavno raditi sa ljudima koji dijele iste ciljeve, dobije motivaciju i za daljim uspjehom za još većim stvarima. Super, baš mi je drago. Hvala što si podijelila sa nama. Još jedna gošća sa mnom večeras koja nam je se skoro pridružila. Neira, dobro mi došla. Hvala Emina, bolje te našla. Ja sam Neira i tek sam počela ovaj biznis prije 2-3 mjeseca i živim u Las Vegasu, Nevada. Super. Koja je tvoja omiljena rutina koji ti ovaj biznis omogućava da praktisuješ od kako si počela? Pa najviše volim da mogu ujutro da popijem kafu u miru ili da izađem da prošetam, da mogu da isplaniram svoje vrijeme sa svojim mužem i jednostavno ovaj posao mi daje fleksibilnost da radim kada hoću, gdje hoću i u bilo koje doba dana mogu da jednostavno sjednem 2-3 sata i to je to. Super. Hvala ti puno što si podijelila s nama. Hvala. Još jedna, Fatima, i ona je od početka sa mnom. Fatima, dobro mi došla. Hvala Emina. Ja sam Fatima i živim u New Jerseyu 27 godina, 2 godine sam u ovom biznisu i stvarno mi je drago i uživam stvarno u ovom timu.
Hvala ti što si sa mnom. A šta ti je bilo najviše pomoći kada si prvi put počela, kako si naučila korake i pravila ovog biznisa? A tim i mentori su me vodili korak po korak, tako da sam se osjećala sigurno i motivisano. Super, drago mi je. Jeste, imamo divnu podršku ovdje. Ne samo nas, nego imamo globalnu zajednicu koja nam pomaže. Mi ne učimo samo jedna od druge, nego učimo i od drugih ljudi koji su u ovome biznisu. Imam još jednu koja je sa nama. Sanela, dobro mi došla. Hi Emina, hvala puno. Ja sam Sanela i živim u Connecticut i u biznisu sam 14 mjeseci. Super, odlično. Šta bi ti, Sanela, poručila ženi koja želi više kontrole nad svojim vremenom i životom? Pa poručila bi joj da počne malim koracima, jer ovaj biznis te uči da preuzmeš kontrolu nad svojim životom i svojom budućnosti. Tako je. Hvala ti puno. Imamo još jednu divnu ženu koja je sa nama. Suada, dobro nam došla. Hvala puno, Emina, i drago mi je biti u ovoj grupi. Hvala ti puno. Ja živim u Ohaju već blizu 30 godina i u ovom sam biznisu već oko 5 mjeseci. Odlično. Dobro nam došla. Suada, koji je tvoj omiljeni trenutak iz života koji ti je ovaj biznis omogućio? Sad za sada jeste da je fleksibilnost, jer mogu da imam komunikaciju sa svojim leadom anytime ili sa svojim mentorom. Kad god pošaljem je poruku, ona se uvijek javi. Isto tako za lead mogu uvijek na bilo gdje da sam, mogu da se javim. Odlično. Jeste, znači prvi dio kada uđu u ovaj biznis i napravi taj sav trening, ovaj je biznis on the go, znači sa telefona bilo gdje da ga radiš. Odlično. Sa mnom je večeras i Kadira. Kadira, dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Ja sam Kadira, trenutno živim u Ajovi već skoro 25 godina i bavim se svojim biznisom skoro godinu i nekoliko mjeseci. Super. Šta bi poručila ženi koja želi više od života nego što trenutno ima, ali ne zna odakle da počne? Jednostavno, počnite ovdje, uči korak po korak i ubrzo osjetite slobodu, kontrolu koju tražite. Upravo tako. Imamo još jednu divnu damu, Mirzana, dobro mi došla. Hvala Emina, bolje te našlo. Ja sam Mirzana, ja živim u North Carolini 24 godine. Super. Mirzana, kako tvoj život danas izgleda drugačiji nego prije si počela ovaj biznis? Pa ovako Emina, prije sam bila vezana za rutinu od 9 do 5, a danas kreiram svoje dane, biram prioritete i tako da sam presrećna. Odlično. To je poenta imam, uživam i tako. Odlično, hvala ti puno. Hvala još jedna divna mama i dama koja je sa mnom isto od početka. Mirzeta, dobro mi došla. Hvala Emina, dobro te našla. Da, ja se zovem Mirzeta, živim u Kennewick, Washington, već 28 godina. Majka sam 3 djece. U biznisu sam već 3 godine, sam to već rekla. Treća mi je godina, uskoro ću napuniti 3. Super. Hvala ti što si sa mnom ovdje. Koji dio procesa ti je bio najugodniji i motivirajući kada si tek počela? Pa znaš da sam svako doživljava drugačije. Evo ja, na primjer, meni je najugodniji dio bio osjećaj podrške i zajedništva u ovoj grupi. Sve mi je bilo novo, ali energija i pozitivna atmosfera u timu su me motivisale da vjerujem u sebe i da nastavim da
učim i da radim bolje na sebi, na svojoj budućnosti sa porodicom. Odlično, odlično. Hvala ti puno. Elmina, zašto bi svaka žena trebala razmisliti da stvori dodatni prihod i slobodu za sebe? Pa za svoju sigurnost, jer prava sigurno dolazi iz sposobnosti da sama nešto kreiraš u svom životu i da se osiguraš uz dodatne izvore prihoda. Naravno, naravno. I naravno da danas jedna plata nije dovoljna. Ne. Tako da, ne razumijem. Neira, koja prilika u ovom biznisu te najviše iznenadila ili oduševila? Ja sam samo zaboravila da kažem da sam ja ovdje u Americi već skoro 9 godina. Sljedeće godine će biti 10. Super, ja super. Sam najmanje ovdje. Mene što je stvarno iznenadilo i oduševilo je što imam podršku od žena koje ja nikad u životu nisam upoznala. Znači, osjetila sam podršku i tima i vidjela sam vrlo brzo rezultate i napreduješ brzo, ali ono najviše me iznenadilo vaša podrška. Znači, to su žene koje ja nisam, kao što si rekla, offline nikad vidjela, ali online smo tu zajedno i to me najviše iznenadilo da mogu da pitam mentora ako mi zapne nešto za trening ili uvijek je tu. Znači, to je nešto najvažnije, da ti da motivaciju, da ti ideš dalje i da se trudiš i da napreduješ u ovom poslu. Tako je, tako je. Hvala ti puno. Fatima, kako izgleda prvi mjesec rada i koje male pobjede žene obično vide? Kada se ti slučila, kako izgleda u prvi mjesec? Prvi mjesec donosi male rezultate i osjećaj napretka i ti si radosna već. A motivacija raste kako vidiš svoj trud u djelu. Upravo tako, upravo tako. Hvala ti puno, hvala ti puno. Sanela, šta te čini ponosnom kada gledaš na svoj napredak u ovom biznisu? Pa ja sam ponosna na to što sam razvila neke vještine samopouzdanja, potrebe za vođenje svog biznisa, kao i na sposobnost da inspirišem i podržavam druge na njihovom putu ka uspjehu. Da, hvala. To je najbolje. To je najbolje. Suvada, šta bi rekla ženi koja misli da je prekasno za novi početak? Ja bih je prvo upitala zašto tako misli. Jer sigurno nije prekasno. Samo je potrebna right mindset. Tako je. I positivity. Upravo tako. Ali bi stvarno volila da znam zašto neko misli da je kasno. Nikada nije kasno. Da. Kadira, ti famozni trial koji mi imamo u ovom biznisu. Kako to nekome koji krene, koji želi da istraži u ovom biznisu, kako je tebi to pomoglo kada si ti otišla na taj trial? I šta si ti naučila u tome i otkrila koje informacije da bi ti mogla poduzeti sljedeći korak i došla ovdje gdje jesi, sada si vlasnik online biznisa sa nama? Jednostavno, trial je nešto što je meni pomoglo da otvori čitav sistem šta je u pitanju ovog biznisa. Prvo imamo priliku da pogledamo koji su proizvode što mi imamo, kako smo plaćeni, koje opcije imamo za biznis. U tih 90 minuta što pogledamo, vidimo već skicu da li je to za nas ili nije i možemo otprilike naravno odlučiti da počnemo ili ne. Na nama je odgovornost da mi to prihvatimo ako želimo neke promjene za nas. Ja sam tako barem vidjela i osjećala sam se pozitivno i željela sam to da probam i trial mi je mnogo pomogao da odlučim. Ja mislim da sam u sedmici toku dana odlučila i kontaktirala vas. Evo me sad ovdje. Tako želim svima da prođu taj trial, da vide priliku koja je ispred nas sviju. Drugačije ne možemo početi ništa ako ne probamo to. Jeste. Sve je transparentno. Nažalost, taj webinar kada se oni registruju i pogledaju,
mi ne možemo sve u tih 90 minuta da disclose. Znači, nema šanse da možeš čitav kompletan business model. Znači, to je samo jedna introduction, šta je sljedeći, a kad odete na trial, sve je transparentno, znači sve kompletan business model, imate 30 dana da vidite. Pa ako nije za vas, vi odustanete, ako jeste, ko što je za nas, jeste i zato smo danas ovdje. To je najbolja odluka da odluče. Ti $149 trial što se uplati, nekome malo, nekom više, ali ti imate 30 dana da odlučite šta je najbolje. Ako nije za vas, $149 dobijete nazad, bez ikakvih ostali pitanja. Tako je, tako. Mirzana, kako si, možda smo ovo i kada si ti krenula ovaj biznis, da li si osjetila da pripadaš, da si dio tima jedne zajednice koja te nudi podršku? Jesam, tačno jesam. Zahvaljujući tebi, Fatimi i ostaloj grupi Adisi, Elmini, mada nisam često sa Elminom, na videu nismo ili ovako na snimanju, pošto ona radi, ko što i ja radim isto, ali stvarno svaki puta ja to uvijek govorim i uvijek kažem, tebe i Fatimu nekako smatram, mislim sve vas, ali posebno valjda sam više imala kontakta sa Fatimom i sa tobom, Emina, pa zato ste mi nekako, što bi rekli kod nas, na bosanski, legli na srce. Volim ja sve ostale žene, da se niko ne nađe uvrijeđen, ali sa Fatimom mi se više u kontaktu i nekako kad čujem Fatimu i Eminu bilo u koje vrijeme ja tebi da pošaljem poruku ili Fatimi, bez obzira, i Fatima radi svoj full time posao, ali stvarno u toku, mislim, 10 ili 15 minuta, i tako i ti isto. I tako se osjećam slobodno, tačno ko da smo dio neki, više od tima se osjećam. Toliko hrabrosti dobijem i takvu energiju mi dadnete da je to stvarno fenomenalno. Tako je, podržavamo se. Prezadovoljno. Super. Hvala, Mirzana. Nema na čemu, hvala vama od srca, i tebi, Emini, i svima, i svim ovim ženama što su trenutno sada s nama, za sve informacije i za energiju, za sve. Tako je, tako. Evo, ja mislim da je Adisa napravila svoj zvuk, konačno, tako je, dobro nam došla nazad. Evo ovako, koji je najbolji osjećaj kad vidiš da tvoj trud direktno pomaže drugima da uspiju u ovom biznisu? Divno pitanje. Osjećaj je zaista poseban, stvarno. Kada vidim da moj trud direktno pomaže drugim ljudima, osjećam ponos i zahvalnost jer znam da ono što radi ima smisla, to mi daje još veću snagu i motivaciju da nastavim i dajem svoje najbolje. Super, super. Hvala ti puno, hvala ti puno. Mirzeta, kada si ti krenula ovaj biznis i ja znam ti radiš i full time posao, kako ti sve to balansiraš, biti full time mama, raditi full time posao i ovaj online biznis? Pa znaš kako, ovaj je biznis fleksibilan, možeš da ga radiš kad hoćeš i odakle hoćeš. Pošto radim full time i imam puno isto obaveza sa majkom i sa djecom, trudim se znači da uzmem 2-3 sata prije posla, posle posla da pogledam što trebam i da odradim. I onda fino jer imamo podršku, od samoga početka imamo podršku koji nas odmah svi prihvati i ohrabruju i pomažu. Naprimjer, ako negdje sam na poslu, imam jedno pitanje, nisam kući da pogledam na kompjuteru, znači upitam svoju mentorku ili kolegicu koja nam je u biznisu. Znači odmah tu dobiješ i pitanje i odgovor na pitanje da moraš znači da ideš dalje. Fino je u ovome biznisu jer svi smo ovdje zbog jednog cilja.
želimo bolju budućnost, veću slobodu sa porodicom, bolji posao sutra, znači ovo nam je budućnost, da možemo da radimo dokle hoćemo i tu nas i vuče ovo da manje radimo taj posao koji treba da se ukucamo i otkucamo kad završimo smjenu. Zato se i borimo na ovome da radimo online, da možeš raditi dakle hoćeš kad uživaš sa porodicom, kad gledaš njihov taj sport ako igraju, na primjer moj mali igra sport pa odnosakle ga gledam i tako da mogu da je radim jedno i drugo. Stvarno je fino jer čitava ekipa te želi uspjeh i tako da se osjećaš udobno i dobro i motivisano i nemam riječ, znači samo treba malo i da se insan i da potrudi jer ništa ne može samo i preko noći. Znači sve treba i vremena i ono dođe na svoj. Tako je. Hvala ti puno. Elmina, šta bi ti poručila ženi koja se boji da ne zna dovoljno, da nema iskustva kad počne ovaj biznis? Poručila bi, ne mora se sve znati. Svaka od nas ovdje je bila na početku. Znači trening je toliko dobar da se prati i korak po korak, jednostavno fleksibilno je i onako po svom vremenu kako odgovara, sve se polako nauči i tijekom procesa sve se uči korak po korak i u ostalom sama podrška mentora i naše koča je tu u svakoj krizi. Tako, hvala ti puno. I imam još jedno pitanje za Adisu. Adisa, šta je najvrijednija lekcija koju si ti naučila radeći ovaj biznis? Pa najveća lekcija koju sam naučila kroz online digitalni biznis jeste da se uspjeh ne može desiti preko noći kao što svi znamo, nego kroz male korake i svaki dan malo pomalo. Naučila sam da vjerujem procesu, da vjerujem sebi prvenstveno i da strpljenje uvijek donese rezultate. Ovaj biznis me naučio da se granice ruše kad izađeš iz zone komfora i zapravo možemo izgraditi nešto svoje bez obzira na to odakle polazimo. Tako je. Upravo tako. Znači, mi smo sve izašle iz zone komforta. Dame, imate li za kraj još da poručite onima koji nas gledaju, ali su skeptični? Upravo tako. Samo počnite. Nemate šta biti skeptični. Jeste, krenute, nemate, svi smo mi istim korakom krenuli i za bolje sutra naše, jel tako, za bolju budućnost naše djece i svi smo ovdje mi iz različitih razloga, jel tako? Tako je. Moj razlog jeste da želim da se vratim u svoj rodni kraj. I svi mi, kao što sam rekla, imamo zašto smo krenuli i Jeste. Znači, sve od nas smo krenule zbog različitih razloga, da budemo sa svojom porodicom ili da se vratimo našoj kući ili da ne radimo sljedeći 40 godina u corporate svijetu, čekajući penziju koju možda nikad niko neće dočekati i tako. Ako nemate ništa, za kraj htjela bih da vam se zahvalim. Hvala što ste bile moje gošće večeras i čast mi je privilegija da svaka od vas koje ste vidjele moj ad i dale mi svoje povjerenje i danas ste ovdje i učimo zajedno i idemo do cilja. Hvala tebi, Emina. Hvala Emina tebi i svima ovim ženama koji su sa nama. Hvala od srca. Predivno je biti u ovakvom i predivnom timu. Sa ovakvim divnim ženama, posebno sa tobom Emina kao coach i svi ostali koji pripadaju ovim timu. Baš predivno je. Predivan je osjećaj. Hvala puno. Hvala Suada, hvala Mira, hvala Kadira, hvala Fatima, hvala Elmina, Mirzeta, Suada.
Mirzana, Adisa, hvala vam puno i svi koji su dobro došli da se registruju na naše stranice i da započnu biznis i da budu dio ove divne zajednice. Želim vam ugodan dan i pridružite nam se. Puno vas pozdravljamo, čao. Ćao. Ćao. Ćao.